Kapayatan sa magmamanong alawas, tinapalabas, sipod na pasaran, tinasaknap ng layos iti Cagayan Valley, agtultuloy latta iti panangidanon ti tulong, dagiti masiknan, kadagiti apektado nga pamilya. May isa nga proyekto, ti binukol, dagiti estudyante iti St. Louis University, no sa dino, nangornong dahi ti tulong, manipod iti nagdudu mga sektor, dagiti cash donations, manipod iti nagdudu mga grupo, ken individual, kat pinanggatang dagito iti grocery items. Karaman pa, ikadagiti ginatang da kat bado, ulis, hygiene kits, ken bagas. Inturong da, dagiti donasyon iti barangay Bakaking Norte Sur nga isumat ti mangibiyay kadagiti donasyon iti Runruno, Nueva Vizcaya.